Hi. Mangaon kita, adi, nangaon ngay-an kami. Ano nga? Nangaon kami. Kay naluto naman an kan-on nga akon lutoon kanina. Bu. Saya, papaningudto ko na hin rice. Kay kanina niya breakfast is oatmeal. Oatmeal. I love champorado oatmeal. Yana liwat, adi. I love you. Opo. Tapos naman niya nag-oatmeal, rice liwat. Coffee bad. Oo, may-ada kami didi. Coffee. Ako coffee. Saya water kay niya pati ako water. Kay nag-oatmeal pala iya. So, water yana it iya, padi hiton rice. Ako liwat, an coffee nga waray kaubos ni Dada kay nagdadali hiya kanina. Dada like soft drinks. Dada like soft drinks. Kanina kay nagdadali man hiya, pagmata niya late na hiya, mga alas 7 na, so, pan niya kaubos an kuan. Maupay na la ngani nga napalitan na namon hin guma adto nga kuan. Kay nakakarawat man akon client, so nakapalit kami hin guma. Mama. Ano po? I love you. Love you. Kay nagusi an guma adto. Aw, dati na gusi. So, kaso, natanggal. Amon man, kay kuan pa man. Kay imo giniipit. Yana, kay baga nakaada-ada hin kwarta. Mami. May ton. It bata. Priority. No, no, nakurog. Kay ano man nagkurog an bata? No, no, na-play saksak. Ay, sanglit ikaw? Ano, na-play ka gyap saksak? Ayaw pag-play saksak, ha? Diri pwede mag-play saksak, ngan diri pwede mahuran hin water saksak, okay? Because may nakurog ako. Baya magkurog, wala. Baya masugaw. Ipakita namin yan. Kuan bata nga nagkurog-kurog agi han kuryente. Kuryente? Han electricity ba? I do not talk when your mouth is full. Masa daw lagi aton dada kung nakakaon ba. Nasa kadto magbabalo niya, wala man niya magmakan early. Mami. Ano? I like oatmeal. Anam, damon kuan niya, sura. Anam kanon, ginsabuan namon hin paksiw, kanan kagab-i namon. Paksiw? Tapos, opo. Ba't paksiw? Ano ini, miss? It sabaw ito nga imo na naman, dida rice, kanan paksiw. Fish nga, diri fried. Butangan ni Dada hin kuan. Luy-a, paminta, ano? Video iton? Video, opo. Kanan basa iton? Kanan basa? Nga. Kay mamaliwat kami ni mga regular tani kami bago ako maglaba hin baba ni Dada. Ay. Baba ni Dada. Opo. Ay, kasi dito ginbaba ni Dada nga. Kaya bila pa han birthday ni Kisaya. Han una na. Han una, I help you to laba. Wala. Ngan ako din plano, day. May kabulig ka na liwat, day. Han una ko na I help you to laba. Because ate na ako. Nagsugad nga nito yang alam sa na this. Because I know how to laba like this. Like ano? Like this. I know how to laba my teddy bear. Wow, teddy bear la pag Last night, last night my teddy bear na. Maiban kita laban since last night my teddy bear na yamang. Yay. My teddy bear apok yamang. Because Ay, adi anay. Para busog ka niyan, takpan laba, di ka magsinamok. Kay karuya gud niya bumulig. Lagi na la. Samok mi sa ikala, ha? Ha? Yes. Prinito ta, Miss Dalok. Amon sura, ano to? Ano? Amon sura, oh, prinito nga isda. Tapos, namon kanon ginsabawan namon han paksiw. Kurugan kami niyo makikita, adi hay da nakaon kay manamok didto ha kusina. Tapos, adi didto electric fan ta kay pasuan. Mami, Mami, what's this button? Ayaw la paglabot ito. Pag karuyag niya mag-stop, pindot mo na ito. Pero kung diri pa karuyag niya mag-stop, ayaw la paglabot ito. Wa, na, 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 na. Wa, na, na, na. Ha, ha, ha. Masa. Tam, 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 ta, ta, tam. Ako ini nanhingisda kakulo. Kauna pag-asawa, diri ko maaram manhasang. Daw kuno, kikitaon. Daw, kikitaon ta. Maaram ka kuno, pamati ko kuno, di ka maaram mangisda. Manhingisda. Amo niya. Saan ko, maaram ka kudog. Kaso diri man asya taong profesyon. Diri man asya taong kuan. Diri man ako housewife. Kay kun housewife ako, ako ito mat. Nagtatrabaho ako kusina. Diri man ako housewife. Ako man kuan, natrabaho. Balistad man kami, provider ako, tapos kuan. Pero sunod pag, siguro ko pag mahuman niya pag-eskwela, bangin magin nakabiling na iya trabaho. Kay ito, may diploma naman niya. Yana, diri pa kasi, diri pa iya kuan, ito iya sarili sana pag mahuman pag-eskwela. Pwede na iya confident. Pwede nagkatrabaho kay ano, naperamente iya, kuan ako. Di ba ako tapos pag-eskwela? Ano to, nagkasingit man gud niya makahuman. Waray man iba nga na-support ha iya. Mami, I see a white butterfly. I see it. Amo ito, naluot talaga kay iya. Like this. Unahan, like this. Pala kami. Mommy, the butterfly like this. The butterfly was flying around like this. Kadi. Kadi na. Kadi na. Kadi na. Ayaw ito. Kay bangin katon matilo. Ayaw pagkadi dito kuan. Para ayaw man. I told you na not to play ito nga kuan, kanan blinds. Bangin katon matilo. Yana, ma-third year naman ito, ya. Actually, examen niya yana nga adlaw. Sana maka-answer. Kay bagayahay man la hiya. Ako na ako sa study. Na, kay makarigo kita kahuman ini. Nice. Kakulop kay nag-inura, waray kami makapangarigo. Di man nga mapasok sapa. Nagdaglaba la ito. Di man kita nimaho. Kadi. Iya, didi. Didi, didi, didi. Kay paspas na it gusam diri, amo it pangalaba diya kay mahinay nga na kuan, kaon. Para makatrabaho ka dati iba pa nga diri uson. Nugas pa ako naglalaba. Bisan nga nanugas, nanlalaba. Hinumdom ako tak mga client nga sige tugon ha akon. Ting kamot ha, ayaw pagkuan ka, manira tak couple. Nga, na, kuan nira nga, kuan ta kamot pasma. Excuse me. Nahatsing ako. Kay wala kita karigo kakulop. Nahatsing lugod ako, Bisaya. Sana pa, magano man kita, kay wala man kami surugoon, waray iba nga mag-ios, sugad ko na adto akon asawa, eskwelahan, himo, ano man. Usahay, sugad dito, di, kung gigios pa, labi na kun namamanhod pa tak kamot. Tapos kakulop, waray man ako makakarawat. So, bal, straight kakulop, magkulop, waray ako makakarawat. So, nakapahuway gud man ako han kuan. Kanang kasangkulop nga pagkarawat ko nga alas 3 na ako nakakaturog. Kay umulpot ako di mga alas 2 na. Malabad adto nga akon kuan, dida han Wednesday. Dapat mga tipag alas 2, adi na unta ko. Kaso naghinulat akon booking, tas waray kababaton nakasawa, siguro ko tikaturong na adto iya. Di tinawag ako kay ginpapa-cancel ko na la akon, an iya ginpa-book para akon nga Maxim. Okay. Na Maxim malaki to pag tipauli. Baka Maxim na la ako pag diri ako mahatod akon client, tas usa pa diri man ito nira na kuan. Di naman ito nira obligasyon paghatod. So, ako na kay may Maxim naman ngani. Dako at bulig gud Maxim. Garing la adto nga kuan gabi. An rider, pagtawag niya ako, nasiring hiya, "Ma'am, actually kuno, akon kuno gagamiton nga motor kuno tricycle unta. Tapos it akon karuyag kuno mag-additional ka ba kuno hin bayad kay harayo kuno Tanauan," which is okay, oo. Kay ana, kay pagawas. Diri pa kita dan pag-eat. Kay an akon, pakadi, an ginbook ha akon an akon husband, kuan man, single nga motor la adto. Tas amo adto, nagkukuanay pa kami. Nagsasabot pa kami an rider. So, an akon, siyempre, kay kun hi kita mauna magpresyo, masiring kita nga haharuhat tas an nira. So, an akon ginbuhat, hiya an akon ginpapauna, papayakan ko, kung pira man ta, okay po, kung pira akon idudugang, additional nga bayad. Makaniya, kuan kuno. 600 unta. Tapos sumiring hiya, 400 kuno, ma'am. Okay na unta kuno 400. Okay, ako naman la, dako na iton nga 400 kay, alagad, nakakag-book nga na akon tricycle nga tag 238 la, dida ha Utap. Ano iya sabat akon? Kuan. Lapos-laposan liwat. Okay po, I don't tell it na. Sama, dus na ako, aw, ipa-cancel ko na la, kuya, kay grabe liwat baka, kuan, kadako. Tapos, nasiring nga, pagsiring ko nga kay ha akon, okay la unta ko, mga 250 sugad ba ito, or 300 sugad, mga, niyo, maupay kasi paghahatag hin additional, kun diri na presyo ba hin sugad liwat kalahap. Iton driver, gusto kay, nagkuan ko diya, aw, sige kuno, ma'am, papasa ko na la ko, aw, ipa-cancel na la ko na ini, ngayo, kuan. Ay, kay, waray gad ako magalang, ipapa-cancel ko. Message ko it ak padis. Maus ka oras na ama, naabtan ako na ala 1, kay alas 12 talaga ako nahuman. Nag-ala 1 na, waray babatunan akon tawag, ha, na-stress ako kay nag-book hiya. Waray man la niya mo-monitor ba niya cellphone, ambot ko. Nakadto yan, nag-ano to yan, nag-CR pa, or ano, basta, waray niya kababaton ak tawag, na-stress ako kay, siyempre, an dalom, para makapangarawat pa liwat adto iya nga rider, iba ba nga booking. Waray makakarawat, sige kulit akon, sige tawag an rider. Ma'am, paki-cancel ko, so dito. Basta nga, tumawag hiya utro. Ako, Anay kuya, kay diri pa nakaka-cancel tak policy, tas diri pa niya, waray pa niya babatunan akon reply, awan akon message ha iya or tawag, tas amo, tas amo niya, diri ma'am, sugaron ta na la kuno ini. Ipapasa ko na la ikaw kuno akon usa kuno nga sangkay, nga rider, Maxim rider gihapon kuno. Ipapasa ko na la ikaw, tapos, amo ito, an akon importante kasi Maxim, it mamomonitor ako tak asawa. Kay, siyempre, kun sugad ito nga ipapasa la ako niya, waray man gud, waray nababasaran an akon asawa kun safe ba. Kay, siyempre, single gud la gihapon na motor. An malabad kay ano, nagkasabot kami nga 250 an akon bayad ha iya, kun tricycle. Ngay-an, ginpasa ko niya didto han single nga motor. Tapos, 250 ngay-an la gihapon niya kanakon. Grabe ba, sugad kawais iton ada kuan. Iba dida nga ada Maxim. Ano sa ko, tigamnan ko gud. Amo to na, nakuan daw kuya, pag ngadto na kay na-cancel na, no, tas nagdadali gud hiya, kay siguro ko, waray ba kami magkasinabot hin maupay, kay iba na pagkaintindi, ma-additional la ako kun kuan. Pero waray na la ko nahimo kay an oras, mga alas 2 na. Amo to nga, nakadangat ako ngadi alas 2 na. Nakauli ako adto nga kuan, alas 2 na kay grabe ako ngani, nakakapangwarta ako sugad didto kadako. Kailangan pa lumabay hin pira ka oras, hira. Minutos man ako kay diri man harayo ha Tanauan, siring ko. Lagot kay luod la ako nagma-Maxim. Nauwat pa ba ako nira, bakay may kapansanan ako, kauna nira, mapauwat liwat ako. Pero that time kasi is, ginpipiraw na ako, kapoy-kapoyan na ako, naabot na akon pamanhod, an akon duwa nga kamot. So, nagpa-at-ease na la ako nga okay. Adto nga ira pamresyohan. Sige na la. Nakadangat la akon safe. Nakadangat man niya safe. Pero amo iton, kumaon ak anay, kahuman adto pagkaon. Siyempre, alangan ka man kun maturog dayon. Opo, wait, anay. Excuse me la kay nagkuan na akon bebe. Man amo adto. So, kakulop, worth it gad nga waray ako kumarawat. Kay, nakapoy ko lang pampahuway. So, waray talaga kumarawat. Busog ka na? Sige, gininulat ko ikaw. Kay ikaw na ko di ka pa busog. Busog ka na ngay-an. You finish. Ano ya? Ano ito? Para paglabahi. Oo. Akong bado. Papaway-paway naman ako lawas kakulop. So, yan na lang. Dada shirt ito. Dada shirt. Diri, anay maglalabot didto ko na kay makarigo pa kita. We will karigo. Karigo first, bago laba. Bago laba. Pag-anay daw kisaya, Lolo, kun kumaon na hiya. Naningudto na. Oo, kun kumaon na ba hiya? Ah, finish na hiya kaon. Late na kami magmata. Actually, pagmata kanina nakasawa. Kaya kami timayta ako na una. So, pagmata niya kanina, way na makabalot pagkaturog kay nakakamata man liwat ako, madali man la ak mamangno. Bisan ano ito kakapoy tak lawas. Mami, mamangno. I found the one money. It was down, silong up my body. Oh, kaya man. It's down. Get it, pero later na lang. I get it na. Kaya naman. It's Ha? Ano ka? I get it na. Kuha, ah, ma-dirty? No. Kuha daw kita kung how much. Akong pira. How many? Excuse me, where are you? Where are you? Nasiring ka, you found money. An kay mo man. Hain? Ginsulod mo? Ilarom it pati. Under. Under your pati? Ah, later na la man na la. Is it a coin or a bill? What did you saw? Ah, okay, kadi an. Give it to mommy. Amo ito? In the table. Amo ito nga money? Give it to mommy. Kay we will buy it soon as snacks. If you finish it, I'll give it to you. Ah, okay. Hindi ko pa yan tutuduan pag kuan ko. I will not give it to you. Hindi ko pa yan tutuduan kung ano gamit it kwarta kaya. May ko pa ito garatag kung adlaw mag-iinaro. And mom say, faster. Kay daan diri pa human akong college. Nakasawa. Nang man ngani iton, tas duwa na kami nga trabaho. Ida ko naman liwat ito tama anak, sigurado. So, pwede na naman ako. Dida ko na yung ko na. Ay, friends, ano it value man? Put some water in the saksak. Mommy, you drink the coffee. Ikaw, ano water? You drink the water. Ay, yeah, oh. You ubos the water. Ato na. You get it. I get it. Okay. Kaya sugad nga kadako. Tagpuno man ka kutsara ta akon, ma'am, nga kutsara. Puno ito, tagdaramo ta akon ginsusulod dida nga kan-on pati ano. Tangad nagsasamuli diya pag ginungutan ko kay it akon para at least kun tulo la or lima la ka subo, busog talaga iya. Adto yana, mga pira la ka subo, upat. Kumaon man niya kanina hin kuan. Nauubos naman niya, usa ka makaon nga oatmeal, nauubos naman niya, niya la. So, diri nakukuan nga. Gutay la it iya kakaon nga rice kay daan naman niya busog. An akon la adto para, kumbaga, di pa iya gutomon na, di pa iya magkakaon. Busog talaga. Nanay, ako na wash in basket because dirty. Because bakat. Kay bubutang nga floor, magkaka-dirty. An nanay, ako na-wash it? Because it's dirty? You drink it. Ubus it. Ubus it, okay? Ay, babe. Nangatawa kon Maxine kay tipauli kuno nira. Tipauli kuno niya, waray kuno niya sakay. Which is, pero dugtod kay bago tira sa ano, kun ngain nira nadidestino, last nira nga biyahe. Kun ngain an ruta, an ira last nga ruta, hadton ira ginhatod nga kuan, passenger. Naghulat it ira didto, iton kuan pa nga, masulod ira nga ano, nga pa niya? Naghulat it ira, sugad ha Palo, maghulat it ira. Nga masunod pa nga masulod ira nga booking. Oh my God, nauwat pa iya. Nga wa is good. Laugh, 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 laugh. Everybody. Sakay ako, kun nasakay ako, kuan, hin Maxim, diri man nga kuan nga diri ako. Jump, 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 jump. Diri na pasubra, pero hindi nga diri pasubra. Kay napaidda gihapon ba ako? Right, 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 right. Go to left. Left, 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 left. Di la mahatag-hatag hin pasubra kun amo ito na, na total nga. Dance, dance. Duro ka lahak. Dance, dance in the river. Dance, dance, dance. Malabad kay baka naka-uniform ako, kaunat nira. Dako-dako tak. You finish eating? Kwarta nga. You finish eating? Kinakaptan. Opo, done na. Anay, ma-relax la, mami, kadali. May kakarigo na tiya. I will think about my day. Okay. Bye-bye. See you later, liwat. Yes! Nagkukan niya. Tata ko siya igkakarigo. Water. It's not enough. It's not enough. Oo, kay duwa kita. Diri pa ito enough. It have bubbles. Oh, good, oh. What a bubble. Ay, the bubbles. Very good ini niya. Look, it's getting bigger and bigger. Bigger and bigger. Sige. It's bigger. Nag-aano ka? Natitabat. Matikabat ka? Thank you, Dada. Pag-alugan water. Kasi I wanna alog. Smaller it ano. It ano? Butang na water. Hiya nak ginpapagtakos kay para amo man it iya karuyag ngani. Uy, diri pa. Kulang pa ito na at labi na kay malako kan tubig ta. Kukulangan ito na. Wait. Wait. Maglalabay, Lolo. Makarigo na kita. Wait na.